Good morning, everyone. Good morning, Jai Baba. Oh. Oh. Good morning, everyone. Welcome back to my channel. Hainda sanai na, "Good morning, everyone. Welcome back to Ani Aman channel." Hanai baba. Aha. Hingke tabuk phungani tamwi tongo. 9:53. Chini nogo khe ang songlainani chengkha. Tini chini nogo wngko bui kam khainani phaio borok rok. Wngko chini nok kuphung je tin ni bera tongmani abo joto kagwi kwlai tongbaikha. Wa rok phone bai ta pala rok hingke abono tini bongno phaidi hinwi saka. Borok khe phai tabuk chengwi se tongkha kam. Ama khe a baja khai tongo, bo tini silver a tuo, silver a di hin tamo hin abo saimaya, sai rwkha, bai hwnkhe moso bokong khagwi tongo. Tanai akhe koyak mai chai tongo. Sakla bwsano khe bani thanai ri rwkha. Wngko yang phaijing khe chwng mai khuri tukha, mo khe bini bagwi, mo khe ani bagwi hinkhe tau phungaya sudu alu baja, hinkhe a baja, hinkhe mo khe ani bwtwi kisa baja. Abono joto kisa kisa bagwi nakha. Taimo hinkhe ama tabuk ayang songwi tongo. Taphano songbaiya hai ta, tho ta phungani mai. Sai nagana bono mai khuri rwkha, ayang da kisa phai bo ayang sor phai thangkha. Abono khe twi tukurwi chari muthwi rwkha. Amo khe tabuk yang nok phari tongo. Ang khe tabuk yang berma moso sogwi nakha, moso wng dwng hinwi khe ta moso wng dwng naithok no phunugwi tongo. Wngko iro berma bai moso sogwi nakha, mo hai khe kakambuk rwgwi joto sogwi nabaikha, ta moso deng deng bolwi rwsinai ta oro. Bai khe twi tongma thangkha, khoroksa khoroksa khe tugwi paimani chaya diba, tamwi tong 12:33. Kaya sa phai tong abo, o babu phai tong ayang bazaro thangwi. Chini nogo tei mungsa mui songnai tongo, tongkhu ta, aboni bagwi oko badam rok nangnai, hinkhe badam kwrwi khe babu phungai Agartala thangmani phaikha, phaikha tei phungsa bazaro thangwi phai phaikha. Oko mosi deng deng bai manang hantorok hui phaikha. Tabuk khe twi tugya kho, tang hinkhe tini current kwrwi. Oko chwng to selo sarogwi mangsi twi tukujago, tanki o twi tongo. Abo wngkha supply ni twi, jebo chwng supply phaikhe supply ni pipe twi o chwng tanki o ri tonbaikha. O supply ni twi ang mwnamjago twi tugwi maya. Current thango 11ta, 11:30 rok current thangana, saimaya koito jani phaino. Ang tabuk twi tugwi tongnai, sarigo je time o current phai, o time o selo sarogwi twi tukunai. Twi tugwi phaikha, tabuk current phaikha, hikha thangwi twi tugwi kha, twi tugwi phai yang ri rok thepka aroni. Oko ri rok thepbaikha. Ta khe sakla bwsa sijaka, sijaka khe aman thani toni ri kha, ang khe tabuk video edit khaigrana. Ama akon khe ashram o thangwi se phaikha, oko bai khe ro thanda khe thujak, khato thunani motonya aswk khe tongo, hayungni pakan thu chwng tabuk salo ta. O da Krishna tabukno phaio ayang mai kurisa thangmani. শোনো, আসিস না, আবার বাড়ি খাইবো। Sakla bwsano khe yang ama bwsari don. Tei masa kabo phiyokna hani motom su. Oko nana phai tabuk chini nogo berai tongnai hinwi. Tabuk si mai chanai, tabuk tamwi tongo. 4:45 tamwi tongo. Hwnkhe chini nogo tini oko phungaio a bai tomato ri songmani. Hwnkhe mo khe a baja, mo khe kakang mosideng, mo khe alu baja. Hwnkhe bo bo same no, sudu bono kakang mosideng rwliya ta. Hwnkhe mo hwnkhe tomato ni tok songmani. Hwnkhe borok ta phano ayang achuklaijak bai nana ama, ama khe sakla bwsano bamjak da Krishna phaikha, achuk phaikha. Bazaro thangwi phai ta aro achugwi tong. Bo khe goyang laptop naitwi twi chana bagwi laptop connect khai tong. Tabuk sanja jora pai khe satrai sona twisi twi kha. Bo khe ang tamjak khai tong. Bo nwi rohor muchung rwo chini thaichuk buphangni bwlai rok kwlai manna. Amo khe ang thapasong labai tong, phatani thapasong. Oko tak sanja jora nana phai kasui kok sai tong, ar ani sakla bwsa khe ayang bini nana kwrwi twisi thokha. Tani abo mai mui chaya kheno ayang thwi tongkha. O mai chai nakha, mai chai nakha, mai chai thwi tong. Ang khe tabuk mai chana hinwi mai khurui nakha he. Chwng tini tei mui songliya je phungani mui rok tongsio mai simi songwi nakha. Ama bai hinkhe mai chawi sio kayang achugwi tongkha. Bo khe taphano phaiya kok khe bini bai khe hot pot o khe mai khurui tonsinai. Hinkhe ang khe chai paisinai ta taniya to thuka no jora hinkhe sakla bwsano yang chini nogo twi khado muthuri rwkha. Hinkhe bo waisa si sijaka sijaka sago bami muthuri tak teisa mokli riphikha ta. Oko bobo sokpaikha, sokpai tak aro laptop o login khai tongo Hotstar, hinkhe mai chai bobo thusinai ta. Hi everyone, ang bo sai maliya tini ni e video tangwi aswk chikinsa wngkha, edit khaiwi olo naimale matro 6 minute si video. Hinkhe aboni ta tini ni video markheno, markhe tamo belai no barai thang paikha, ang try khainai agini hai kheno tei phirasa video kolok khe rwnani.